Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi ipi bola National Highway 37 hi hung kihong kit hitam, ipi bola ihonpeh kit u hitam ti ahi, mi tampi alungkim lou, alunghang loi ahilou vaileh ahechen lou tampi i um uvin, hijeh a chu tuni a hi hiche ahilchenna neocha hin nei u hitin, kanam mipite hon ihet themna diu le hichea thilsoh umdan ho neokhat iga het theina diuvin tuni a hi houlimna hin nei kit u hitin, agamkai a leader ho le hichea mo hin po ho jong hoitah in contact akibol in, hiche dungjuia chu amahon ahin seidan dungjui uva tuni a hi kanam mipite hon ihet themna diuva ihin sei diu ahin, ajeh chu thil khat hi hechen louva social media ho a hi ahung viral tengle ichan ham khat na ahilou ding beh ho jong ihin seidoh uvin, khat le khat kikah a hi kivet dan a sang tahtah ahung um thei in, hijeh a chu hiche ho aum louna ding le inam sung genthei hahsat dan ho hi kiheto u hitin, thil dih ho hi hechen u hitin, hiche teng chule isei nom ho hi social media a sei u hite ti deisahna a chu hiche video hung kisem ahin, ajeh chu social media jat chom chom ho a hi ivetna, adehsetna WhatsApp group ho a hi ilutna hile, tuni a hi ilamkai ho iseiset nau ahilou vaileh avaihom nauva kona adih poi ahilouleh sum a kijohdoh ahitai ti ho chan geiya personal tah a jong thu hechen louva target hi tampi ihung umdoh tauvin, hiche ho hi phamo akisa in, ahithei ahileh khat le khat kikah a hi kihet themna aum theina ding, ahilouleh khat le khat kitosot to theina ding a hi pan kila jing ahi laiya, hiche tobanga thu jat chom chom ho ahung gindoh ahileh nommo akisa in, hijeh a chu tuni a hiche video ihin sem u ahi. Nute hon nasatah a pan alauvin, highway block ana bol uvin, chule gari ijat ham khat jong alhai thei pon, hichea hi mun chom chom a kona DC ho jong ahung uvin, mun chom chom a sepai langa lamkai jat chom chom ho jong ahung uvin, nupi ho ahung kihoupi uvin, chule alhangkai a lamkai ho jong hoitah a kihoulimna ana nei uvin, hiche jouva chu lamlen hi ahin lhakang u ahi ti ahi. Social media a jong chu amahon jong lekha ahin tahdoh uvin, hoitah a hiche chungchang ho hi explain ahin bol uvin, hita chu ahin thedoh u ahin, ahinla tuni chan geiya hi mi tampin ihethem pouvin, hichea hi ipi bola ehsan hon eiho a dinga engset neitah a thil abol laiya eihon alampi ihonpeh kit u ham tia jong hi nasatah a lamkai oimona jat chom chom ho jong ibol uvin, ahithei ahileh khat le khat kioimona ho hi ngau hitin, hiche ho ibol laiseuva hi inam sung uva lamkai ikimudoh lou diu ahi ti jong chu akiseidoh nomin, hichea hi ahilchenna neocha hin bol u hitin, chule thu hi helouvin, thu hi mo seisei pou ti, social media adehsetna a khat le khat kisuhminset nomna ham ahilouleh personal boina jeh a khat le khat personal tah a hung ki attack ho vang hi dei aumpoi, hijeh a chu inampiu hi hoilai hin gentheina atoh a, hoilai a hi iti ham, iti kakithopi thei ding ham ti lang joh hi gel u hitin, thil umdan ho hi hechen jo leu hen, hiche ho hi isei lou diu ahi ti vang hi akiseidoh nomin, hichea social media a video hung kipost pen jong hi gave leu hen, hichea aseinau hi National Highway 37 Imphal a pat a Jiri kijot tona lampi akihong tai. Hichea hi i lamkai ho hi sum a kijoh doh, sum a akichoh kit u hitan ti, ti chan gei ho a hi thuseina hin nei uvin, hichea hi Meitei ho lungthim a i lhah nau hung kipan kit ahitan. Hijeh a chu hiche ho hi i het nom uva ahile direct a, amin ho jong i he uvin, apanmun ho jong hoitah a i he uvin ahile, ipi bol a direct a contact i bol uva i doh jing lou u ham ti jong hi akisei doh nom in, hijeh a chu ka nam mite ho social media ho a hi kiphaosah tah ahilou ahile, hiche tobang a hi khat le khat kisuhminsetna dinga hi thu i sei ho hi nga leu hen, i nam sunga kitohna jong hung hintin, khat le khat kikah a kingailutna jong hung hithei jonte ti hi neocha i ga sei thei u ahin, ahile tuni a hi ipi bol a Jiribam Road hi hung kihong kit hitam ti neocha ga sei leu hen, hichea nute hon pan alahna ho hi ahile, eiho Kuki chaten lei i do got jeh uva hiche thil ho lei a manchah ding ho hung kithot ho ahilou le hung kipo ho, Meitei ehsan hon ahal lhah uva, ahilou le Kuki chate gamsunga thil hung lut ding ho, hiche ho jouse chu Meitei ehsan hon i khampeh uva, akhenkhat ahal lhah jeh uva chu amaho hin lamlen atin u ahipoi ti chu amasapen in heleu hen ka deisah in, aban le eiho Manipur gamsunga hi tu le tu a jong hi mun chom chom a kikhen ihiuvin, Kanggui area ti chu Sadar Hills area a um in, Lamka area a um in, ahilou ahile Tengnoupal area a um in, langkhat langa chu Jiri, Noney ahilou ahile tu le tu a Tamenglong lang, hiche lang ho a jong hi i kikhen uvin. Akhuti ahile chun gamkai gamkai a hi lamkai i nei soh kei uva, gamkai gamkai a hi leader i nei soh kei uva ahin. Tuchung thilsoh jong hi, hiche Jiri lang hi ahin, Jiribam Road lang hi ahin, Jiribam sung lang ahi vanga chu, Jiribam lang ahi vanga chu hiche hi Tamenglong District in ahin hopna sung khat ahin, amaho a leader ho kihoupina akinei in, amahon report ahin bol dan dungjui uva chu ahi ahile, tuni a hichea i sopi numei hon lamlen atin uva, Meitei ehsan ho van phaisung hung lut ding ho atinna ho hi, eiho Kuki chate mun chom chom a thil i polut theilou jeh uva atin u ahipon, amaho area gamsunga hi gentheina hahsatna nasatah a atoh jeh uva chu amaho hin, amaho area sunga gentheina ho hi akilha ong thei khat le ti a hi lamlen ana tin u ahi ti chu amasapen in ga heleu hen, i hetthem diuva ka tahsan in, hiche thilsoh hi Jiribam gamsunga hi Meitei ehsan khat athat jong kihelou, koi in itobanga atha ham ti jong kihelou ahin, ahinla ginchat dan dungjui a chu ahile, ama hi BJP le Congress, hiche MP election lai a chu Congress a dinga hi nasatah a ana kipe jeh a, BJP langa supporter ho hin hita chu ana suhgenthei uva ana thau hinte, amaho le amaho kithat u hinte, hichea hi Kuki chaten Meitei ehsan ho chunga khutlhana aumpoi ti vang hi thengsel a kihe ahin, ahinla koi in atha ham ti pen vang hi a proof hoi takei cha a, akimudoh vang hi umlou ahin, hijongle hichea kona hi hung kipan a, tu le tu a, Tamenglong District sung ahilou ahile Jiribam ti tau, Jiribam Road kom lah a cheng ho, lamlen kom lah a cheng ho jong hi Jiribam sunga Meitei ehsan ho a cheng ho hin nasatah a akhah uva, Kukite supply kibol lou ding ahi. Ahilou ahile Kukite hi, Meitei hihen, Pangal hihen, Kol hijongle, koima chan supply nabol thei lou diu ahi, tia hi kikahna nasatah a ana bol u ahin. Hiche ana bol phat uva chu, hiche lai lah a imi isa, inam mi cheng ho hin, neh le chah kilahna jong hi hahsa ahung sah u ahitan, Kanggui langa kona la lamlen umlou, aban le Lamka langa kona jong lamlen lut kit lou ahin. Hitia chu kijopmatna hi hahsa mama jing, kijotona hi hahsa ahi jeh a chu amaho hin neh le chah amuna pen u hi ahi ahile, hiche Jiri a kona hi, Jiribam a kona bou hi amu thei u ahin, ahinla hiche ho jouse jong chu kiboina ahung um a kona hi Meitei ehsan ho hin hoitah a ahin khah uva, Kol hon supply abol ho jong chu, Kol ho jong hi gihna nasatah a ana bol phat uva hi, amaho hin neh le chah ding ana mu jou lou ahitan. Ana mu jou lou phat uva chu, hiche lhang sunga um ho hin kihoulimna, kihoutohna meeting ana nei uva. Hiche meeting a chu, itiham khat a hitia hi ehsan hon ilampiu ati nai le, eihon jong amaho khopi sunga lut ding ho itin lou uva ahile chun, amaho hi lesson khat akipeh lou uva ahile, boi ding ahitai tia hi press release ana bol u ahin, ti chu lekha ana so u ahin, ahinla hiche lekha ana so pen u jong chu ana nahsahpeh lou phat uva chu, a action a pohdoh ding ahitai tia nupi lamkai ho toh hin ana kihoutoh uva, hitia chu nupi ho hin lamlen ahin tin pan u ahin. Lamlen a na khopi sung uva Meitei ehsan hon keiho neh le chah ho hung lut ding ho nakham uva ahile, keihon jong nangho khopi sunga neh le chah lut ding ho kakham thei u ahi tia hi ana kham u ahin. Hiche chu ana kham uva ahile, ana kham jou uva hi, nasatah a hichea hi Biren in jong Jiribam gamsunga ahung lut ding toh chun ana kitoh kit ahitan. Ahung kitoh phat na chu, athu hi hung sosang a, nasatah a hiche chungchang hung kisei ahin, aban le agamsunga gari kitol lut ding jouse ana lut thei lou phat na chu, agangthei lam pen a hi government a kona pressure nasatah a ahin bol phat uva chu, DC, Jiribam langa DC ahin, ahilouleh Tamenglong langa DC ahin, hiche ho jouse hung khom uva, sepai langa alamkai len tahtah ho, OC ho jong hung uva. Hitia chu nupi langa lamkai hihen, alhang sunga lamkai ho hijongle, hiche ho jouse hi ahin kou khom uva, khatvei chu ana tou khom u ahin, jan hi langa chu ana tou khom u ahin, ahinla jingkah langa ana tou khomna pau chu hoitah a ana chelha thei talou ahin. Ana chelha thei lou phat na chu, hitia chu ana kikhen kit u ahin. Akikhen jou uva hi pung 6 langa hi ahin phone kit uva, pressure hung hat val behseh phat na chu, DC ho hin emergency tah a meeting ahin kou kit uva. Hitia chu nupi ho ahiuvin, aban le lhang sunga lamkai ho ahiuvin, amaho se hung kihoutoh kit uva, toukhom kit u ahin, atoukhom nauva, ana sei nauva chu ahile, hichea Jiribam gamsunga ehsan cheng ho hin Kuki chate a dingin supply ijakai akhah tan gam tauvin. Hijeh a chu amahon akhah tan thei uva ahile, keihon jong kakhah tan thei uve tia kakhah tan u ahin, amaho vetdan a mong mong a kikhah tan ahipon, tia hi thu hoitah a hi ana sei uvin ahile, ahung kikhom milen milal ho tile hen DC ho ahin, CRPF langa leader ho ahin, ahilouleh Assam Rifle langa leader ho ahin, hiche OC ho ahin, hiche ho hin athu a vang chu nangho nathem uve. Ahinla tuchung hi lhapeh uvin lang, ni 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 thum kah a hi keiho phat neipe uvin lang, keihon jong nagenthei nau, nahahsatna ho, supply hung lut theilouna ho chu lampi hin ngaitopeh uving katin, itiham khat a amahon ahin lha lou uva hijongle, nanghon ban chu, gari lamlen nakhah u chu khah kit jeng uvin, jinga khu 19 ahitan, 19 ni a pat a khah kit uvin lang, hi ana khah u jongle, keihon nangho poimo ho jouse chu nahin thahlut peh nauvinge, tia hi hoitah a kitepna anei phat uva chu, hiche langa lamkai ho ahiuvin, nupi langa lamkai ho ahiuvin, amahon jong pha asauvin, hiche tobanga min hoitah a kitepna ahin nei ta ahile, tia chu amahon kinoptona ana nei uva, hiche dungjuia chu lampi hi ahin honpeh kit uva, gari ho hung kitol pan kit ahi ti chu ihetthem nadiuva ihin seiu ahin, ahinla amaho vang hin press release ahin bolnauva jong chu thengsela ana sei jou ahitan, hiche hi keiho gamkai contact a aboi jeh a keiho gamkai hon, hita chu pan kalah uva, keiho gamkai sunga neh le chah hung lut theina ding le kagenthei kahahsatna ho hi hetpeh uhen tia hi ban kabol u ahi tia chu thusoh ana bol u ahin, hiche dungjuia chu tua hi kinoptona ana nei uva, gari ahin lha kit u ahin, hiche gari alhau ho jong hi itiham khat na amaho gamsunga amaho supply ho jeng jong hi ahung lut kit lou va ahile, ban hi athah bol kit diu, aban le amaho neh le chah ho chu sepai ho hin Meitei ho nop le da umlouva kahin thahpeh ding nahiuve ti dungjuia chu kinepna neitah a tu chunga hi ban ho hi ana lahdoh kit u ahi ti chu ihetthem nadiuva ihin seiu ahin, lamkai pan ahin seina a pohnat umtah khat chu ahi ahile, numei naonei ding ho nasan gei jong hi hospital hoi aumlou jeh in, kijenna ding jong ahahsa in, aban le hiche ni masang heuva chu Meitei hon Jiribam hoitah a ban ahin bol jouva hi nupi naonei ding khat aumin, hiche naonei ding jong chu hospital a kipui thei talou, sepai ho henga aga kiseiyin, sepai hon amaho gari a ilhutpeh u ahi, hospital chan gei Assam sunga ilhutpeh uve ti ho jong chu ahin seiyin ahile, agenthei dan u hi hahsa mong mong ahin, hiche langa agentheina ho eihon ina hetpeh pouvin, ahinla tunia hi itiham khat na amahon lamlen ahin lhauva ahile, eihon nasatah a oimo ichan ho hi hoitah a athu hi ihetchetna ahile, eiho joh hi mo kichang ahi. Ajeh chu hiche lang aboi laiya chu gamkai mun jat chom chom a kona kithopina ima ana mu lou jeh uva chu agen a agenthei u ahin, ahinla tunia hi amahon hitia hi kanampin la eipanpi thei talou, keiho gamkai le keiho gamkai kakiboipi louva ahile koima eiboipi ding aumpoi tia, amaho gamkai mi lhomcha hijongle pan ahin lah uva, tohgon ahin neina chung uva hi iseiset sang uvin pahcha leu hen, hiche sanga hi inam sung khangtou jo ding ahi ti jong hi neocha kiseidoh nomin, ahithei ahile kanam mipite ho gel u hitin, muntina hoilai gamkai hijongle, tua hi agamkai agamkai a kipot talouvin, gamkai jouse a leader ho hi mun khat na toukhom u hen lang, hichea hi unified command ding khat, hoitah a command bol thei ding khat hi kilhengdoh hen lang hile vang chu, ibol ithem ho jouse hi keima gamkai a dinga kabol ahi, ahilouleh keiho gamkai a ding bouva keihon pan kalah u ahi ti umtalouva hi, ipanlahna jouseu hi inampi a dinga pan ihin lah thei diu ahi. Akhuti louva ahile chun, eima gamkai, eima gamkai ikiboipi masat u chu, tu le tu a dinga chu apoi apoimo ahin, ahinla unified command khat ihin semdoh uva ahile chun, hiche ho igentheina ho ahilouleh kioimona ho hi abona hung bei thei ding ahi. Ahinla hiche ho isemdoh lou laiseuva chu, hitia hi eima gamkai, eima gamkai a iboina ho hi eiman mo ikipoh louva ahile chun, koima akiboipi thei tu le tu a hi kiumlou ahi ti jong hi iga het theina diuva ihin seiu ahin, hichea hi lamkai ho, ioimo ho hi thu ihet chet lou jeh uva ioimo khah u ahin, ahinla hiche ho tobang thil ahung um kit ahile, eiho le eiho kikah a, khat le khat kioimo a, khat le khat kinopmo to sanga hi direct a kicontact u hitin, khat gentheina, khat hahsatna ho hi hoitah a kidongto leu hen, hichea hi akioimo thei koima i umpouve ti hi tunia neocha kanam mite hon Jiri langa aboina ho le lamlen ahin lhanauva, ilungkim louna ho ihetthem theina diuva neocha tunia ihilchet theinau hiche chan chu ahin, tuma bana jong hiche tobanga hi pan ilah khom uva, mi lhomcha in bon hiche chan geiya chu state sung kithing leuva abol thei ahile, ibonchauva hoitah a kipang khom henlang, ibol bol ho jouseu hi command khat noiya kibol thei henlang, hiche langa hi hiche aumte tile, hiche langa ho chun pan hin lauvo tile, thakhat a pan kila thei henlang hile vang chu hiche tobang kioimona ho ahilouleh khat le khat kikah a kihetthem louna ho hi um talou ding ahi ti chu achaina kaga sei thei ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.